Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Muhammad Sharif, ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja budbar, 22 tarík Julai 2026. Aijjar hóboror surhí. Bangladecór BISDC mer aros Rohingyar mamala hól goríbor. NUG r yaré suddair aros Borma militari kún hórabe zulúm bon goríbor. Insaniyotor hókor dair aros Malaysiar hókumotor Rohingyar naforoti bon goríbor. Bangladecór hókumot toiyari duniyar decór bordaror sil gíra dibor. Bormar militari plenor hámla, Rohingyar hátiyar dóijje dair lorasol. UN Borma militarir boitók, Bormar modé modot foóñsaibor. Bormar militarir toiyari ASEAN corot mutabek ham goríbor elan. Aijjar hóboror kúlasa. Bangladesh Prime Minister Tarek Rahmanor hókumotor State Minister Mrs Shama Islam edde Bangladecór hókumotor militari General Monzur Islam edde héndilla aró beca beci Bangladecór hókumotor Professor Kazi edde Bangladecór torfóttun zibá BISDCM, zibá niki háñttan dec loiyóna boinné de hítarar torfóttun Rohingyar muckilotor mamala, ziín niki Bormar hókumotor genocide hái 2017 modé Bangladecót toitta fori asé de, e Rohingyar mamalaré hól gorí zaibolla buli Bhutan, India, Bangladesh, Nepal, Sri Lanka, héndilla aró BSDCM or torfóttun mumikká mamala iínoré zoldi hól gorí Bormar modé wafes dibolla buli toiyarit loibo buli Bangladecór hókumotor daittor hottún mocora goijjé de yíanor fuañtona Rohingyar mamalaré mozbut torikale hól gorí Rohingya saádde e mutabek cántir torof wafes dibolla buli BISDCM or torfóttun elan goijjé de yíanor fuañtona ehónor thaimor modé Rohingyar hálot din bodin hóraf óiyer. Rohingyar mamala hódiyan Bangladecór lakkán fuza boni zargói de mamala yíanoré BISDCM or torfóttun miliyéna hól gorí zaibolla buli aziya international daittor hottún mozbut torikale hól goríbolla aros goijjé. Yían óiye de BIMSDC report. Myanmar NUG de héndilla Bormar bútore hátiyar dóijje de dai zibá EROS de héndilla aró dai ókkole miliyéna aziya ASEAN sodar Philippinor hókumotoré yíanoré aros gorér Bormar bútore militarir torfóttun ASEAN fañsán corot no manedde óile mumikká héndilla ASEANor torfóttun Bormar militariré saf dibolla de ar hítarar torfóttun statementor modé tinnán corot loiyóna ASEANoré ciçí foóñsai de. Ér bútore ek lombóror modé militarir torfóttun plen lóti cúru gorí háwai de decóttar uore kún hórabe soledde zulúmoré zoldi bon goríbolla de. Dui lombór corotor modé Bormar bútore kuna kuna insaniyotor modot foóñsi faribólla rasta kúli dibolla de. Héndilla tin lombóror modé ziín niki NLD State Council Aung San Suu Kyi de íbar sáñti lóti ziín niki ziyólor modé bon gorí raikké ítararé zoldi eri dibolla de. Ar Aung San Suu Kyi zinta asé de héndilla sobutoré zinta daháibolla buli ASEAN decór sodar Philippinor hókumotor president Marcos de Timor hókumotor presidentoré yó aros goijjé de yíanor fuañtona mumikká militarir torfóttun ASEAN corot no manedde óile Bormar hálot hóraf óibo buli yó hoiyé. Yían óilde Myanmar report. Malaysiar hókumotor Prime Minister Anwar Ibrahimor hókumotor dayor thaimor modé, ehónor thaimor modé Bormar hókumotor genocide hái buçollani háñçollani bicí dukkítar sáñte Malaysiat foóñiccé de héndilla Rohingya refugeer uore naforoti de hínsa de héndilla noiya golot mamala loiyóna online or zoriya naforoti hotá ókkol hoiyé de héndilla hálotor modé Rohingya zator uore beca beci dile duk fa de héndilla de Rohingya zanor uore luksan óiye de héndilla torikar hámla ókkol gorí aiyé de híinoré zoldi bon gorí zaibolla buli insaniyotor hókor dai de héndilla Middle East or torfóttu yó Malaysiar hókumotoré aros goijjé de yíanor fuañtona Malaysiar hókumotor Prime Minister Anwar Ibrahimor hókumotor torfóttun Rohingyar mamalaré Bangladecór hókumot loi miliyéna zoldi hól gorí nizor decót Borma wafes dibolla kucíc gorédde héndilla hálotor modé Malaysiar zobinor bútore Rohingyar naforoti torika loiyóna héndilla óiya noiya mamala di enzam diyóna Rohingyar zulúm gorédde yían ekkán duniyar kanunor hélaf ar Rohingya janor uore yó beca beci luksan ókkol ói aiyédde híndilla insaniyotor hókor daittor hottún Malaysiar hókumotore aros goijjé de híyanor fúañti Rohingyar mamela diyóna mumkin Malaysiar bútore aiyédde radar búror uore dase siyasi estemal gorí Rohingyar uore hamla gorédde híndilla dahá zar buli yó insaniyotor hókor daiye aros goijjé. Rohingya hoóde íba uggwá beci mozlum ar beci genocide híndilla uggwá manúic, Malaysia lamba thaim foijjonto modot goijjé. E Rohingya ókkolore naforot de hínsa hotá de hínna óiya noiya mamela goríyana zulum gorédde ínore zoldi bon goríbolla aros goijjé. Yián óiye de Malaysia insaniyotor hókor dair report. Bangladecor hókumotor Home Minister Salauddin Ahmedor torfóttun ziyán niki Myanmar ottú Bangladecor bordaror dormiyanor mazé bordaror rasta asé de hínore mumkin siyolor gíradi zaibolla buli Bangladecor hókumote ehón báfa sinta gorédde híyanor fúañti mumkin hom thaimor bútore duni decor bordaror mazé siyolor gíra di zaibo de híyanor fúañti bekanuni manúic ódde híndilla bekanuni hóraf ódde nicár ham ódde híndilla kessú hátiyar dóijje daiye ókkol lorasora gorédde ín mumkin gorít no faribólla buli siyolor gíradi zaibolla buli Bangladecor Home Minister torfóttun parliamentor mazé mocuwara gorédde híyanor fúañti hom thaimor bútore mamela yiánore goré zaibolla de híndilla Bormar hátiyar dóijjere daiyor bútore Bormar military de Mog hátiyar dóijjere dai loi lorai ókkol soler híndilla Bangladecor mazé yó perecani foóñsedde híyanor fúañti Rohingyar torfóttun hátiyar dóijjere dai híndilla ARSA de oinno aró dai ókkol yó lorasora gorédde híndilla mamela ínore zoldi ruki zaibolla de Bangladecor bútore honó uggwá bekanuni manúic de bekanuni nicár ham gorí no farile torika loi, mozbut torika loi gorí zaibolla BNPr hókumote toiyarit loibo buli hoi mumkin mocuwara goríbor asé buli yó hoiyé. Yián óiye de Bangladesh report. Myanmar Arakan State Maungdaw elakat de híndilla Butidong de oinno aró cóor ókkolor mazé din bodin military ye hawai plane loi hamla gorédde íbat beci manúic ókkolor jan mal ókkol hárai zargoi, manúic ókkolottún jane basi tákonodde oinno mikká janore basaibólla zargoi de hálot loina ehónor thaimor mazé Maungdaw area mazé military council e hawai hamla gorér ARSA r torfóttun Rohingyar torfóttun hátiyar dóijjere dai híndilla ARSA de RSO hoóde ítara yó middle line e beca beci lorai ókkol gorédde hálot loi Maungdaw elakar mazé beci beci manúic ókkol perecanit asé buli hoi Mog hátiyar dóijjere dai de Burmese media r torfóttun beca beci lekaleki gorédde híyanor fúañti ehónor thaimor mazé ARSA de RSO hoóde Rohingya hátiyar dóijjere daiyor lorasora Maungdaw area mazé bari aiyé de hálot loina manúic ókkol sintar mazé asé buli hoi Mog ókkole elan gorédde híyanor fúañti ehónor thaimor mazé lagatar mazé military ye plane loi hamla gorédde íbat beci zaga ókkolor mazé manúic ókkolottún tákonodde jan basanodde guru sólodde manúic ókkol luksan ókkol ói aiyér. ARSA r torfóttun middle line or bútore híndilla line mine ókkol buwai diyé de héçe yó beca beci manúic ókkol jan ókkol hárai zargoi buli yó hoiyé. Yián óiye de Myanmar report. Bormar bútore lorai soledde hálot loina kudurotir musibotor zoriyade miliyonor uore foijjonto manúic háitor uore duk fadde ítarar hálotor uore modot gorí zaibolla buli UNOCHA r dai uggwá Bormar rasta Naypyidaw r mazé sófor goijjé de íbar mazé military council or dai loina UNOCHA r Enrique zimmadar loi mocuwara goijjé de yíanor fúañti ehónor thaimor mazé Borma agagura beci manúic ókkol duk fadde ítarar uore modot goríbolla de héndilla Arakan State Sagaing de oinno zaga ókkolor mazé military ye lagatar mazé plane loi hamla gorédde íbat beci manúic duk far buli hoi UN or torfóttun statement or sáte elan goijjé de yíanor fúañti UNOCHA loi mocuwara gorí Bormar military loina Arakan State cúru gorí oinno zaga ókkolor mazé modot foóñsaibolla buli toiyari loibo buli hoi military r uore dase mocuwara goijjé de yíanor fúañti military r torfóttun mumkin modot foóñsaibo buli hoi elan goríle yó ehón kessú zaga ókkolor mazé lorai soledde hálot loi azar doriya manúic ókkolore modot foóñsai no farer buli hoi military ye UNOCHA re buzai diyé de híyanor fúañti hom thaimor bútore lorai bon gorí cánti boni aibolla de fottí zagar modde modot foóñsi farinne torika loi military kucíc gorí zaibo buli hoi UNOCHA loi mocuwara goijjé de asé. ARSA r torfóttun military ye plane loi hámla gorédde íba dórmogór, iskul, héndilla hospital fottíkkán zaga bad no diyóna zulúm gorédde ínoré yó perecani goijjé de yían zana giyé. Yían óiye de UNOCHA report. Bormar muckilottor mabalaré hól gorí zaibolla bóli ASEAN decór torfóttun fañssán corot loi Bormaré hól goríbolla bóli aros goijjíl de corot ínoré Bormar rajdháni Naypyidaw parliamentor modé USDP r partir hotá hoiyá zimmadar torfóttun ASEAN fañssán corotoré inkar goijjé bóli hoi elan goijjé de mabala yíanoré Bormar military chief Min Aung Hlaing or hókumotor ministry officer hotá hoiyá Tin Maung Soe ASEAN or boitókor modé sófor goijjé de íbar modé USDP hoiyé de hotá yíanoré inkar goijjé, military torfóttun ASEAN fañssán corot mutafek maniyóne ham gorí zaibo bóli hoi Bormar military officer hotá hoiyá zimmadar torfóttun elan goijjé de yíanor fúañtena fura Bormar bútore ehónor thaimor modé lorai ókkol soledde, híinoré bon goríbolla de, siyasi manúic ókkol bon gorí ki dinoré eri dibolla de, ASEAN fañssán corot mutafek ham gorí zaibo bóli hoi Bormar military ye hotá hoiyá torfóttun aziya elan goijjé de yíanor fúañtena. ASEAN corotoré kessú dhaye manibo bóli hoi elan goillé, ar kessú dhaye no manibo bóli hoi elan goríleyó ehónor thaimor modé ASEAN dec foijjonto Bormar bútore soledde muckilotor mabalaré hól goronot sinta de hénda Special Advisory Council Myanmar or daittor hottiyó Bormar torfóttun ASEAN fañssán corotoré no manor ASEAN e mabala híanoré kamiyabir toré hól goronot nakamiyab óiye bóli hoi Special Advisory Council or torfóttun ASEAN oré hosúr bondiyé de híanoré ASEAN or foreign minister or torfóttun mabala híanoré inkar goijjé, ASEAN fañssán corot mutafek lagatar ham goríbo bóliyó hoiyé. Yían óiye de Myanmar report. Alhamdulillah, Arkan Times hóbor soóya, foóñsoya, like, comment, share goróya, hóborolla intezar goróya, Arkan Times ore subscribe goróya, onora beggúnore Arkan Times media team or torfóttun tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Añí Muhammad Sharif, Arkan Times Media.